Thaum nws cuab npua mas no mas txhua tag kis ces yog peb niam pog los mus pub npua ces yeej hnov tshawj zoj hawm zas qab zeb hauv zos mas niam pog cuab peb cov npua mas tsis yog peb cov npua xwb, loj sov ib cheeb tsam ntawd yog cov npua lawv tsis tau pub ces yeej khiav nchuav ntws tuaj li na. Tej thaum mas mus rau puag nram tej qab zej hauv zos mas hnov peb niam hu mas maum npua li av puag nram kwj ha mas pom maum npua khiav mas nws tso ntawm ntoo pij nploj pij nploj pij nploj no mas lawv tias, Ua yog pog Nom Mas dhia los mus lawm, lawv qw na, pog Nom Mas dhia los mus lawm, xa mis npua mas cov npij npij npawj npawj los mus lawm. Mas peb pog lub suab cuab puag pem hauv zos mas koj nyob puag nram qab zos los yeej pom npua khiav nrad los mus kuj tau hauj lwm kawg thiab na. Khiav nrad los mus ces no ces qa me nyuam npua thiab maum npua ces yeej khiav ua sob niab los mus li lawm ntag lauj. Cov me nyuam hais npaum li cas los peb pog yeej tsis zeem li thiab yeej tsis tsuj li thiab. Mas tsis paub hais leej nws hu peb txiv yawg mas nyob hauv plawv zos mas hu mas peb txiv yawg txawm haus cawv nyob qhov twg los ua yuav pem toj nram hav mam li hnov tias, Yawg, koj poj niam hu koj lawm lauj. Wb txiv mas hu ua Nom Mas no, ces thaum twg hnov kiag wb niam lub suab heev hlo ces wb txiv nyob qhov twg lawm los lawv hnov ces lawv tias, Ub, pog Nom Mas hu yawg Nom Mas lawm. Seb leej twg pom pom yawg Nom Mas, hais kom yawg Nom Mas tias kom mus tsev, pog Nom Mas hu yawg Nom Mas lawm, nyob tsam ib ntsis yawg Nom Mas mas ntswj pob ntseg no. Mas nyob qab zej hauv zos mas pog Nom Mas peb niam ntawd tau hu peb txiv lawm ces sim neej no yuav tsum muab ob txhais tes los npuab kiag ntawm lub qhov ncauj sib sib zog qw xwb na. Mas qab zej hauv zos ib cheeb tsam cov tsev uas nyob tim tim mas yeej hnov hu li tias nyob rau ntawm peb sab tid muaj ib koog niag hav zoov thiab mas. Thaum peb pog hu kiag peb yawg mas, Yawg Nom Mas no mas hnov lub suab teb tim hav zoov, Nom Mas tid tuaj thiab mas ntxhe lawm ntxhe lawm rau tid lawm. Nws cuab npua los ib yam ho nws hu peb txiv los ib yam nkaus mas lub suab cuab npua thiab hu peb txiv mas tib lub mas nws muab kiag ob txhais tes los mus thaiv kiag ntawm lub qhov ncauj kom ua lub paj taub los thoo tom ntej kom lub suab ntxhe mus deb tshaj plaws nws txuas lub suab mus na. Mas nws hu mas nws kiv pes lees hu tig xub ntiag mus rau pem qaum zos ib lwm tag nrho ob peb suab tig rau sab hnub tuaj tig sab hnub poob tig rau qab zog hu plaub tsib lwm mas kuj leej kawg thiab lauj. Tej thaum hu suab tsis tau tu xwb mas peb yawg peb txiv mas twb phwb teg tso los lawm ntag txoj sia qw qig. Ub, niag pog laus dab tsi cas tsis paub txaj muag yuav mas hawv nrov tag npaum lauj, phim nyuj vais li nyuag, li nyuag hu neeg lauj. Luag nyuj nyav los thiab kuj tsis chim thiab. Peb yawg txawm nyob ze ib cheeb tsam ntawm tog vaj tog tsev xwb los nws yeej hu tsis paub hais tias yuav mus nrhiav mus xauj li, yeej tag mav maj suab ua nws qaib npua quaj zig qees maum qaib tsauj zom zaws nram tej cooj tuaj xwb. Pog na nyaum tshaj plaws thiab tshaj plaws tsis paub txaj muag.